Tinnán jinis, tinnán jinis zodi manúic ibá duniyar maze di giyé dé, tinnán jinis zodi gorí giyé dé, ó banda, musolmanor morotfua maiyafuain, aziya manúic ibá mori zailé yó, duniyattún fúrai zailé yó, koboror maze zailé yó, Allah Rabbul Izzote manúic ibálla nalkuar faní, nalkuattú zen faní salawat táke, héndilla ibár koboror maze sóab ókkol salawat tákibo, alhamdulillah. Buzí faijjó né saf gorí hotá? Hoán jinis, tinnán jinis, etolla báfa foribo añárattú na. Añárattú duniyattú fúrai zaiyum bái, amol ki gorí faijjí no fari, hoi no fari. Kintu añára moronor fore yó sóab salawat táke dé, héndilla ham ókkol gorí zaibar zonno, incállah, héndilla ham ókkol gorí za foribo. Kiyá óite fare añár guná beci ói giyé goi, sóab home. Allah Rabbul Izzote tuñí to duniyar maze jinis ín eri di giyó, hínor wosílaye tuáñr kobororé Allah Rabbul Izzote jonnotor bagiza banai di fare no fare? Fare no fare? Ek lombor, ek lombor ki? Min sadaqatin jariyatin. Ek lombor maze sodkaye jariya. Ze hono manúice duniyat tákite ekkán sodka gorí giyé dé, ekkán mosóit bani di giyé, uggwá fat di giyé dé, uggwá faik gari di giyé dé, mosóitor maze uggwá fen kini di giyé dé, hotá no buzór? Otóba ekkán aró uggwá Kuran Córif ezzahanor maze di giyé dé, kitab kini diyé dé, zeto dóronor sodka goríbar rasta ól asé, manúic ibáye sodka hín zodi duniyar maze hiri giyé dé, ó musolmanor morotfua maiyafuain, aziya manúic ibáye uggwá Kuran Córif ezzahanor maze di giyé dé na, zetokkol foijjonto ezzahanor fua ibáye Kuran Córif foraite tákibo, etokkol foijjonto tuñí moronor fore yó tuáñr koboror maze sóab salawat tákibo, alhamdulillah. Ó musolmanor morotfua maiyafuain, aziya tuáñr foicá loi, tuáñr rotor hamai loi, uggwá mosjidor maze fen hái no fare dé, mosjidor maze uggwá zodi fen kini di giyé dé, aziya yiánor harone zetokkol foijjonto musolli ókkole fen ibáttún batac faiba, aram ókkol faiba, Allah Rabbul Izzot tuñí morile ki óibo? Tuáñr koboror maze sóab ín salawat tákibo, alhamdulillah. Ó banda, aziya tuñí manúic ókkololla uggwá zodi faik gari di giyó dé, ze zagar maze manúic ókkole faní hái no fare, faní loi hocto fadde. Aziya tuñí ze faik uggwá gari di giyó, aziya tuñí moronor fore yó bout bosór foijjonto faik ibáttún manúic ókkole faní estemal goredde. Allah pak Rabbul Izzote, ó banda, manúic ókkole faní hái no fare dé, faik gari diyé dé, fanír bebosta gorí diyé dé. Aziya tuñí moronor fore zetokkol foijjonto manúic ókkole faní estemal goríba, etokkol foijjonto tuáñr koboror maze sóab salawat tákibo, alhamdulillah. Hétolla moribar age age fua ókkolore hoó zaiba, molla yián sodka goijjó, yián goijjó, yián goijjó, kessú hoó zaiyo. Otóba duniyat táki kessú sodka hérat gorí táiyo, ze sodka hérat duniyar maze sára zibon bottai zaibo. Tuñí moronor fore yó tuñí atki zailoi goi, sual juwabor maze atki zailoi, Allah Rabbul Izzotor usilai tuáñr kobor azab maf gorí dibo, alhamdulillah. Dui lombor maze, wa ilmin yuntafa'u bihi, dui lombor maze endilla elom, ze elomor zoriya nafa hásil gora za, ze elom no, Kuranor elom, hadisor elom. Ó banda, aziya imam sáb ókkole 4000, 5000 di sóri gorer. Héndilla manúic ókkole 10,000, 12,000 di sóri gorer. Aziya bek manúic beggúne kiyá hotá hoiyóre din hárai felailo. Zar zar sóri te dóri felailo. Aziya imam ókkole 4000, 5000 tiañ diyóre sóri gorer de no. Aijja uggwá alif foraiyé de cóbdo ibá, ba cóbdo ibá foraiyé, imam sáb mori giyé goi, yar fore fua ibá ar zonore alif cíkaibo, yar fore ar zonore cíkaibo, cíkaite cíkaite e cíkka ta yián duniya báñgi foijjonto, kiyamot foijjonto alif ibá cíkaite tákibo. Ó moloi sáb, imam sáb, aziya 4000, 5000 tiañ loiyóre tuáñr beton loiyóre gór no sole de no. Tuñí moronor fore alif cíkaila de sirif mattro alif ibár sóab sára duniyar mazé gagura gurer. Tuáñr koboror mazé nalkuattú zeén faní za, faní saluwat táke, héndilla tuáñr koboror mazé sóab saluwat tákibo, alhamdulillah. Etolla hoódde, wa ilmin yuntafa'u bihi, en elom ze elomor zoriya nafa hásil gora za, héndilla elom zodi duniyar mazé eri di giyé de óile, bonda híballa buli koboror mazé sóab saluwat tákibo. من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لم أقل ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف، لام حرف، ميم حرف. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, ó banda, ze hono ki Kuranor uggwá cobdo fori foijjé bóle, manúic íbar lakkát neki, akkán neki, doccán neki bodolat, ze hono ki alif lam mim e cobdo hoiyé dóile tin horof. Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, alif lam mim íba gura cobdo buli no hoi ai. Ede alif uggwá cobdo, mim uggwá cobdo, mim uggwá cobdo, alif lam mim. Tinno cobdo, tinno zodi foddele tinno neki, 30cán, tinno nombore 30cán neki dan goribo, alhamdulillah. Hétolla Kuran cíka cíki táka foribo. Hétolla hoddé وعلم ينتفع به, nafa hásil gorí de endilla elóm zodi duniyar maze ri giyó banda, tuñí koboror maze zonor fore tuáñr kobor azabor maf goriba, tuáñr koboror ibare jonnotottún surat gori jonnotor bagiza banaibo, alhamdulillah. أو ولد صالح يدعو له, otoba uggwá nekkar fua zodi duniyar maze ri giyé dóile, duniyar maze bibinno fua banaila, duniyabi elóm foraila, ham horos golla buliyóre ibar hamani holla bibinno Malaysia, Saudi Arab dila. Uggwá zodi hafez sáb banai faro, uggwá zodi moulovi sáb banai faro dóile, ó banda, tuáñr moronor fore tuáñr koboror maze tuáñr jonaza ibá baáror imam sábottún forano foribo, ar uggwá moulovi sábottún ai tuáñr jonaza forano foribo. Ó banda, tuñí ze hafez sáb banaila, moulovi sáb banaila, tuáñr jonaza foraibo, tuáñlla dua goribo. Maze maze kobor ziyarot gora de, bafor kobor ziyarot gorle ken suwab de, mar kobor ziyarot gorle ken suwab de, kitabot foijjé dua. Gono gono fua híbaye bafor kobor ziyarot goraibo, gono gono fua híbaye mar kobor ziyarot goraibo. Fua híbaye tuñí bafolla hár nomazor maze dua goribo, fua híbaye tuáñlla hár cómor maze dua goribo de banda. Aziya tuñí morile ki óibo? Tuñí to uggwá nekkar fua duniyar maze eri di gela, tuñí uggwá bála fua, hafez fua duniyar maze eri di gela. Yiánor usilai Allah Rabbul Izzot tuáñr koboror maze héndilla nalkuattún saluwa dewa, héndilla suwab saluwa tákibo, alhamdulillah. Hétolla buliyóre tinnán jinis gorí zaiyum to, incállah. Hoór ek lombor maze saluwa tákile suwab, sodka, ki bole? Dui lombor maze elóm, elóm, Kurani elóm, hadisor elóm. Tin lombor maze ki? Nekkar fua. Ki fua? Allah Rabbul Izzote koboror maze zaibar age age tinnán jinis gorí zaibar toufik nosib forma. Amin. Ar hoó de incállah. Hámaká koboror maze za foribo né? ألا يا ساكن القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب. Ó insán zati ól, 10 tala, 15 tala, 20 tala, 100 tala, 200 tala bildingor maze zindigi goródde manúic ól, honodin tui koboror maze no zaito no faribi, hámaká tottún koboror maze zaga foribo, hámaká zaga foribo, hámaká tottún miçir tole zaga foribo. Etolla honikka no zai faribo né? Faribo né? Manúic uggwá koboror maze zaile bole tinnán jinis sual gore hoón. رب تیرا کون ہے، دین تیرا کیا ہے، وہ شخص کون ہے جو تیرے پاس ہے؟ Koboror maze zonor baade tor Rob hon sual goribo, tor nobi hon, tin din hon nam. Tor Rob hon, tor din hon, Muhammod tor iba ki, en hoiyóre sual goribo. Zodi imandar ó, musolman ó, bála amol gori zodi tui koboror maze zai faijjó óile, tin sualor juab dibo, tuáñr kobor azabore maf goribo. Hétolla buliyóre koboror maze bála amol gori za foribo né no foribo? Mokkar zominor maze uggwá Cekh Wahan hoiyóre uggwá alem accíl. Ki nam bole? Wahan. Ki nam hoiyé, ekká gori hoó na? Dhoóñr gori hoó na? Cekh Wahan, boro alem iba, cekh. E Cekh Wahan iba mara giyé. Mara zonor baade Mokkar sorzominor maze ibare dofon diyé. Ibare dofon de félai. Hár yián tok. Europe country-r maze Uggúa morotfua loi, uggúa maiyafua loi eró. Tará fúañti sóori goré. Uggúa morotfua, morotfua, musolmanor morotfua, uggúa óilde bidini maiyafua. Maiyafua uwá gair koum. Étara eksáte sóori goré ekkán fektorir mazé. E morotfua híba, hár cómor mazé morotfua híbattú nomásor thaim óile nomás fori féle. Hár cómor mazé Allah Robbul Izzotor zikir goré. Allah Robbul Izzotottún dua sa. Morotfua híbar kalcar beci cúndor, manúic ókkol hotábattir hoóde beci cúndor. Fua híbar solasol beci cúndor, honikkálla hoziya fasad no goré. Zubanottú hoza hoóde micthi micthi, endilla bála kalcar morotfua híbar. Maiyafua zibá niki morotfuar fúañre sóori goré, Kiristan maiyafua. Híbar, e morotfua híbar hálot beggín sairó. Híbar kalcar endilla cúndor, endilla bála. Thaim óile nomás foré goi, Allar zikir goré, Kuran telawot goré. Hotábattir hondilla cúndor. Maiyafuattún etar kalcar inore bála laiggé, fosóndo laiggé. Etar solasol fosónd laiggé. Honikkiyolloi beder beder galu salu no goré. Ibá hon dórmo, endilla ekkán dórmo, endilla cúndor dórmo buli hoi. E maiyafua híbaye musolmanor morotfua híbare fostab de, bái, tui ze dórmor mazé asós, Islam dórmo yián ekkán gorí, more aziya dórmo yián ekkán gorí cíkai de sónaiya. Ki gorí bóle? Dórmogan ki gorí de? More ekkán gorí dórmogan, more gorhén gorai de. Dórmo yiánor mazé more loi aiccí na. En hoói maiyafuaye beci zor gorer, ó bái, Islam dórmo yián ekkán gorí more kobul goró sóna buli hoi hoi. Maiyafuaye beci zor gore, morotfuaye boi gore, morotfuaye dóra. Endilla Kiristan ólor endilla zagar mazé, elakar mazé, mui zodi tore musolmanor kolima zodi ibá forai dó, more ítara baijjaibo, ítara noraibo, more sóri zaibo goi. More ítara kotol gorí felaibo. Ó boin, tottú bála lagile mui tore musolmanor kolima forai loi fari. En hoi juab de bóle. Bar bar, bar bar maiyafua íbaye fostab de. Ó bái, more ekkán gorí musolmanor kolima yián cíkai félai sóna. Musolmanor dórmo yián kobul goró sóna buli hoi bar bar, bar bar hoó cúru dóre. En hoite hoite tui kobul no gorí. Tor hotá kobul gorí no farim. Tor maa bafe more entú lorai dibo. Tor maa bafe molla bisar dibo. Tor maa bafe molla mor diya goríbo de tolla. Añí hoóde tore musolmanor kolima ibá forai no faijjum. En hoi bar bar juab de. Héen goitte, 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 goitte. E musolmanor morotfua ibá focál ói giyé goi, tuangor ói giyé goi, aró zonor matahati hédmot gorá no forer, sóori gorá no forer, nize baze gór bari, nize baze tuangor, focál aze tummot ói giyé goi. Mane, etukkúnor maze tattún cokti aigiyé goi. Maiyafuare hétunor maze hoódde musolmanor kolima yá for, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dóro gorí foro na. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Durud Corifor fozilot boyan goijjé de na, ibá cúde kolima no, ibár maze Durud Corifor bolai asé. Etolla kolima are, musolmanor kolima, ze musolmanor kolima ibá aziya maiyafuare musolmanor morotfua híbaye forai diye, maiyafua, Kiristanor maiyafua ibá musolman ói giye, alhamdulillah. Musolmanor solasol ekka ekka cúndor né beci cúndor hoó na? Ar ekka cúndor nai hoiyé mone goró forai ar ibá. Hotá buzón né? Tóile hé hísabe zai aró musolmanor kolima fori félaiye maiyafuaye. Musolmanor ham gorer, musolmanor morotfuaye ham zin gore, maiyafuaye hín gore. Musolmanor morotfuaye zin niki zikir gore, maiyafuaye zikir cíki cíki gori féler. Musolmanor morotfuaye zen zen Allar ebadot gorer, beggín maiyafuaye cíki cíki gorer. Honikkiye hoi no fare, maiyafuar maa bafe yó hoi no fare, maiyafuar bafe yó hoi no fare. Elakar maze hono manúic óle hoi no fare, maiyafua ibá Islam dórmo kobul goijjé de. Buzá faijjó né hotágan? Hísabe táikke. Ekmatro Cómot zaite, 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 e maiyafua ibá eddin moot ói giyé goi, maiyafua duniyattún furai giyé goi. Kiristan ókkole zendilla niki sita hólar mazé tarár manúic ókkolore, Kiristan ókkolore zendilla niki wá gorí galawa. Ó maiyafua ibáre hoóde de, Kiristanor sita hólar mazé loi zaiyóre, maiyafua ibáre wá gorí gala felaiyó. Maiyafuare zettót mazé sita hólar mazé galaiyé, ó musolmanor morotfua ibáye hoói faijjé, bicí sinta gorér, maiyafua ibálla bicí fet furer, ó Allah, Allare dhak mari gorí buzar, ó Allah, e maiyafua ibáye mor hátor mazé tor dórmo yíanore kobul goijjíl, tui Allah Rabbul Izzotor ebadot goijjíl, tor zikir goijjíl de. Aziya maiyafua ibáye ekkán musolmanor koborstanor mazé dofon ói no fare. En hoiyóre bicí tension gorér, bicí sinta gorér. En hoi morotfuattún bicí ocánti bari zargói. Islam dórmo kobul gorónor fore ekkán musolmanor jonaza hólar mazé jonaza fori no fare. Aziya ekkán musolmanor koborstanor mazé dofon ói no fare de tolla Allar hañsé dorhas gorar asé. Yián durotto kela. Cék Wahánor hotá hoilam de onoráre, Mokkár zominor mazé, Mokkár sorzominor mazé aziya Cék Wahán hoódde manúic ibá aziya mori zonor fore Mokkár zominor mazé musolmanor jonaza hólar mazé jonaza forai, musolmanor koborstanor mazé dofon dilo. Hare? Wahánore. Mata foribar to hare? Cék Wahánore dofon dilo. Hé elaka híyanor mazé óde óde ar uggúa maiyafua mara giyé. Maiyafua híba moronor baade Cék Wahán moijjé bout bosór foijjonto giyé goi. Manúic ókkole hoódde hondilla, ibá hoódde Cék Wahánor kobor. Cék Wahán moijjé aijja bout bosór foijjonto giyé goi. Ibár honó ekkán nomuna fa no zaibo. Koborostan de bicí tong, kobororé kobor diya foribó né no foribó? Onorá bout cánti asé de, ere koborostan loiyóre. Kutufalong bála hári zai saiyó na. Uggúa koboror mazé 500 de jonaza, 500 kobor diyé de. Biccác goijjó né? E Cék Wahán, ibár kobor zettót mazé furan ói giyé goi, ibár koboror mazé ibár kobor kuri. Ibár to honó ekkán nokcá no táibo, ibár koboror to maiyafuar kobororé dile keno? Maiyafua ibá hoçiya? Mokkár, hé elakar. Cék Wahán ze elakar mazé tákito, hé elakar uggúa maiyafua, e mara giyé ibár Cék Wahánor koboror mazé dito sar diya. Uba no maiyafua, Europe country uba no, Europe country uba dur asé. Maiyafua ibáre Cék Wahánor elakar maiyafua ibáre Cék Wahánor koboror mazé dofon dibálla zettót mazé kurer. Kuribar cómot mazé Cék Wahán koboror mazé nái. Cék Wahánore ziyán mazé dofon diye, yían mazé uggúa cúndor maiyafua. Tottoza uggúa maiyafua. Aijja hailla ba foóru dui tin dinor bútore dofon diye, endilla uggúa maiyafua. Manúic ókkol taajjub ói giyé goi. Ó keén mamela? Ibá de Cék Wahánor kobor. Aziya Cék Wahánore dofon diyé de bout bosór foijjonto ói zargoi. Aziya Cék Wahánor koboror mazé uggúa maiyafua dehá zar. Ze maiyafua Arobi decór maiyafua no, ze maiyafua Europe country-r maiyafua. Decór maiyafuain ek ek forisó. Añára Rohingya maiyafuain ze decót zaibo, ze hámaka Rohingya ze elakka mazé asé, sina za. Bangladeshi maiyafuain zeikka zai ikka hámaka ekkán gorí forisó. Indiyar maiyafuain hámaka kiyan siyon, gola siyon, ót fana no fa ekka ekka. Aró dolor maiyafuain cúndor cúndor ót fana no fa. Héndilla ek ek decór maiyafuain ek ek forisó forisó táke. Etará bicí forisó goittó sar maiyafuain ibá elakar no. Maiyafua elakar no de no, Arob country-r maiyafua no. Ibá de Europe country-r maiyafuain fon lage. Aziya maiyafua ibá kalla, ede koi beggín taajjub ói giyé goi. Manúic ókkol hoj goittó somot, ela hoj goró de thaim. Hoj goittó de manúic ókkol, Ó falana zagar mazé gula maiyafua, Europe country-r gula maiyafua, Europe country-r maiyafua le cokol híndilla, milhad híndilla gula maiyafua, Cekh Wahanor koboror mazé gula híndilla maiyafua fagi bóle, héntu manúic ókkol hóc no gorí adá adi zai saito zar, híndilla taajjub bana mara bóle. Manúic ókkol saito zar, honikiyé no siner, honikiyé no siner, honikiyé no siner. Ó morotfua, ze morotfua niki maiyafua uggwar fuare sori goijjíl de monot asé de mane, morotfua híbattún foicá óiye de talla híbaye hé bosór hóc goittó aiccé. Híbaye hotá yián funer, endilla endilla uggwá cekor koboror mazé uggwá bóle maiyafua fa zar, Europe country-r maiyafua de bóle milhal, etottú dhais giri sinar mazé laiggé, duñri duñri zai aró, ó kobor híbar mazé Cekh Wahanor koborot zadde, ó maiyafua zibar fuare sori goijjé, maiyafua íba Cekh Wahanor koboror mazé, alhamdulillah. Ó maiyafua, Kiristan maiyafua, Sitahálar mazé ziba wá gorí gara félai dibo hoçé? Cekh Wahanor koboror mazé. Allah fare ne no fare? Fare ne no fare? Morotfua íba, ó Allah, mui de tor hañsé dorhás goijjum de, beci tension accíl de, mui de ocanti accíl de. Maiyafua ze Islam dormo kobul gorónor fore, aziya Sitahálar mazé kene garaile, janaza kene no foille buli hoi. Ó Allah, mor duare kobul goijjós, maiyafua íbare kobul goijjós, musolmanor koborstanor mazé aní diyós. Manúic íba, fua híba aijja gótona yián boyan gorí de félai. Añí íba sini, keén sinos? Aró dola manúic beggín taajjub. Keén sinos? Añára honó manúic óle maiyafua íbare no sini, tui keén sinos? Hóde endilla endilla gótona, añí maiyafuar fuare sori gorítam, maiyafua gufone gufone imandar ói giyé goi. Maiyafua íbare Sitahálar mazé, Kiristanor Sitahálar mazé janaza sára garai. Hálake maiyafua íba musolman, Allah Rabbul Izzote musolman óiye de tolla, imandarore beizzot no gore, musolmanor maiyafua íbare beizzot no gore. Allah Rabbul Izzote Europe country-r Sitahálattún, miçir bútottún, bútottún, aziya Arob doular musolmanor koborstanor mazé aní dilo diya, subhanallah. Fare no fariba? Musolmanor dormo kobul goijjé de hétolla Allah Rabbul Izzote Europe country-r Kiristanor maiyafua híbare híndilla Sitahálar mazé no rakí miçir bútottún aní musolmanor koborstanor mazé aní di faijjé né no fare? Etolla Allahre razi gora foribo né no foribo? Te Cekh Wahanor halot ki? Íba hoçé? Ítara sinta gorer, Allah Rabbul Izzote zodi Europe country-r maiyafua híbare Kiristanor Sitahálattún musolmanor koborstanor mazé aní diye de óile Cekh Wahanore, óito fare Cekh Wahanore yián tún loi zai Kiristanor Sitahálar mazé loi giyé. Ítara dárana gorer de yián. Ítare zimma diye, tuñí hóc gorí zonor baade, tuáñr elakar mazé zaile wa, tuñí ekkena gorí zene fare héne Sitahála yiánot zai. One íba maiyafua, íba accíl de kobor ziba asé, íbar mazé honó Cekh Wahan asé né, ekkena gorí dom gorí saiyo na. En hoilo. Accá, thík asé. E híte morotfua híba hóc toc gorí baade Europe country nizor elakar mazé giyói. Ehón Kiristanor Sitahálar mazé beci zaibolla sar zai no faribo. Kiristanor Sitahálar mazé musolmanor fua zaito dibo né? Gate tet no táibo né, honó surote zai no fare saibolla. Ítara zimma diye, zene fare na ekkena misal. Lazottún ete palan guraite guraite maiyafuar híbar górot zai, maiyafuar mare, maiyafuar bafore hoódde, "Ó maiyafuar ma, añár dustonir ma, añár dustonir baf, tuáñr maiyafua añár fuare sori goittó de, añí musolmanor fuar fuare sori goittó de, añár culture bóle beci bála lage de tolla, tuáñr maiyafuaye añár hátor mazé musolmanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kalima fori félaiye, íba musolman, íba Sitahálar mazé garaiyé de, tuáñr loi challenge dórir, tuñí ziyót garaiyó maiyafua híba héçe nái. Íba musolmanor koborstanor mazé loi giyé, hé tui ki hoór bárain? Ín ki hoósin? Fool né, tui fool óiye né? Lekáfora de goijjós falla. Fool né ki tui fool óiye né, hoón ki hoós? Fool né na, sóo gai na. Héçe nái, ite diya celas dure hébaribó maiyafua hoçé. Arob dólar mazé, musolmanor koborstanor mazé giyé dé. Hén tén gorí Cék Wahán eçe asé né nái, safor de tottu. Hóde celas gorí zai na, hóde thík asé zai. Eén hoiyóre maiyafuar maa baf loi, fua híba loi Kiristanor sita hálor mazé zai. Maiyafuare ziyán mazé garaiyé, garaiya de zaga yíanot zai sadde. Kobor ibár mazé zai sadde, Cék Wahán fori roiyé. Eçé honnúa bóle? Zibá Arobi Cék Wahán asé, alem, híba Kiristanor sita hálor mazé loi. Ete beci taajjub óile, Allahu Akbar. Ete hóbor yián zene fare, uno Makkar zominor mazé foóñsai dilo. Ói tuáñre zibá Cék Wahán buli hoór, Cék Wahán aziya Kiristan ólor sita hálor mazé faigiyé. Manúic ól beci ocánti gorér, eto boro uggwá bála manúic, manúic ólottún fusár gorér, ó bái, Cék Wahánor befare kessú malumat asé né? Hoó, beci bála manúic accíl, manúic ólle beci bála milamisa goríto, sodka hairat goríto, zeddúr fare eddúr manúic ólor modot goríto de. Ar somajé nomaz forito, beggín goríto, Allah Rabbul Izzote zedún jinis goríbolla buli hoilá, beggín goríto, ibá to beci bála manúic, ibá honikka loi hoziya fosad no gore de endilla uggwá manúic. En hoiyóre zattún fusár gore, e Cék Wahánor bondú bandób zattún fusár gore, hítara beggíne bála buli hoó. Hén tonna Cék Wahánor bibittún zaiyóre fusár goró. Hóde bibittún zaiyóre fusár gorér, ó Cék Wahánor bibi, tuáñr zamai keén accíl, solafira keén accíl? Hóde añár zamai beci bála solafira accíl, beci bála manúic accíl. Kintu hóde ekkán beci, ekkán háraf amol accíl, yían óilde ki, añí loi, añár cámi loi aró ratiya milmilaf gorónor fore gusól gorá fore de cómor mazé. Añár zamai cítkal thaimor mazé gusól gorá beci bodde etolla. Musolmanor beci foriskar mosálar bútore yían mosála. Hono Kiristan ól foijjonto, hono Buddhist ól, hono Hindu ól, aziya ratiya miya bibi estemal gorónor fore ítara gusól no gore. Cék Wahán hoóde, añí zudi aziya Kiristan dormo óitam buli, añáttu aziya endilla cítkala thánda faní loi gusól gorá no foitto buli hoiyóre, e hotagán bar bar, bar bar hoito, Allah Rabbul Izzotor fosóndo no lage, bála no lage. Yían ekkán Islamor rukun, musolmanor morotfua de maiyafuar milmilaf gorónor fore gusól gorá foribó de Islamor foriskar, yían tuñí keéne forot goríla buli hoi. Yíanor harone Allah Rabbul Izzote Kiristan dormor ar uzu goijjíl de, hétolla musolmanor koborstanor mazé no rakí, ibáre Kiristanor sita hálor mazé foóñsai dilo, nauzubillah. Esla Islam dormo yíanore, Islam dormo yíanore beci bála foriskar, beci yíanor mazé honikka inkar no gorí no faribá. Azi añára nomaz no forir, ó banda ól, gom gorí zani lo, azi añára nomaz no forir de, ze honikka zodi nomaz no fore, dilor mazé nomaz no fore de yíanor sena nai, koza gorí dibar hono ekkán sinta nai, nomaz no fore, ó behala, nomaz no foille kene ki osubida buli hoi, nomaz fodde yían foroz, ze honikka nomazore inkar gorí fele de, faqad kafara, manúic ibá kafer ói zaibo goi. Forosore tuñí inkar goijjó de no, forosore inkar goijjó de no, tuñí kafer ói zaiba goi. Allah Rabbul Izzote tuáñre musolmanor dormor bútore tákiyóre, musolmanor elakar bútore táki tuáñttún beiman óiyore mora foribo. Hétolla bóliyore Islam dormor rukunore obehela gorí no fare. Allah Rabbul Izzote añára fañs wokto nomaz foribolla toufik nosib formok. Hé hísabe koborot za foribo no? Koborottún tulibo né no tulibo? Koborottún kiyamotor maçe za foribo né no foribo? Mamatuwa. Manúic ókkol zettót mazé kiyamotor maçe zaibo, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Allah hoódde, tuáñra ere bout batfari gorór, en goijjí no gorí bibinno kisimor hotá, kiyamotor maçor mazé zonor baade Ó musolmanor morotfua maiyafuain, aziya tuáñrar gal yián bondo gorí felaiyum. Batfari no solibo, misá hotá no solibo. Tuñí zedún niki hárabi amol goijjíla, beggín háte gobá dibo. Tuñí zedún niki háraf ham goijjíla, tuáñr thénge gobá de félaibo. Misá hotá héçe no solibo. Misá hotá héçe no solibo. Agor agor ummot ól zin asé, Musa alaihissalamor ummot, Isa alaihissalamor ummot, Adem alaihissalamor ummot, Nuh alaihissalamor ummot, zedún niki nobi ólor ummot ól asé, ummot ín beggíne bóle Allah Rabbul Izzote zettót mane tuáñrare fusár goribo. Ó kafer ól, ítarar zin kafer ól ummot ól asé, musolman ól no, kafer ummot ólore zettót mane fusár goribo, ó kafer ól, añáre tuáñra kiyólla inkar goijjó, añí Allare kiyá no mano? Tuáñrattún kiyá óiye de Islam dormo kobul kiyá no goró? En hoiyóre zettót mane fusár goribo. Ettún mane hoibo de, ó Allah, añárare añárar nobi óle dawot no foóñsa de, añárare tor Allare forisó no de de, etolla buli añára Islam dormo kobul gorí no fari de, en hoiyóre zettót mane juab dibo. Allah Rabbul Izzote nobi ólore dhakibo, ó nobi ól, tuáñrare añí fathai de ummot ólore dawot dibolla, tuáñra dawot kiyá no do? En hoiyóre zettót fusár goribo, nobi óle hoibo de, ó Allah, ítarare dawot dilam, dawotore kobul no gore de. Hé nobir kafer ummot óle hoibo de, ó Allah, añárare dawot no foóñsa de tolla, añára kobul gorí no fari de. Nobi óle hoibo de, tarare añára dawot dilam, tara kobul no gore de, zaga goiyé no noyo. No mate? Ó zaga goiyé no noyo. Hér mazottún nobi óle de kafer ólor mazkane gobá loi zaibo de, añárar ahéri zomanar ummot ól, añárar ahéri zomanar thuta muta ummot ínore gobá daibo. Ettún mane sakki daibo de añárar ahéri zomanar Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummot óle sakki dibo. Ó Allah, ahéri zomanar ummot óle hoibo de, zedún nobi ól asé, nobi ól beggíne kafer ólore dawot dil, hétara nobi ólore bolke hoctho diye de, hítara hotá no fune de yíanor harone aziya kiyamotor maçor maze tor hátor maze dóra aiyé de buli hoibo. Allah Rabbul Izzotor muúntu sakki dibo de ahéri zomanar ummot óle. Allaye fusár goribo, ó ahéri zomanar ummot ól, agor agor nobi óle kafer ólore dawot dile tuáñra kene zano? Ó Allah, añára zani, añára kosom gorí hoi faijjum. Ki Allah pak Rabbul Izzote Kuranor maze hoi diye de, héntun añára cíkki de, Rosul hadisor maze hoiye de, héntun cíkki de, agor agor zedún niki ummot ól asé, beggúnore dawot dile, hétara kobul no gore de. Hétolla ahéri zomanar ummot ólor dam ekka ekka beci né no? Hé? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله